L'œuvre de Sibelius porte l'âme d'un pays, de ses paysages et de ses contes mythiques. Elle est profondément novatrice et bien qu'elle ait été sous-estimée, apparaît comme l'un des jalons majeurs du XXe siècle. Outre son concerto pour violon, qui reste la plus jouée de ses œuvres, Sibelius est surtout connu pour les 7 symphonies représentatives de son style. L'année 1911 verra naître une œuvre maîtresse de la musique moderne, fascinante et intemporelle, sa 4e symphonie, pourtant partout où elle est jouée, est l'incompréhension et même l'hostilité. Il composa aussi de nombreux poèmes symphoniques, dont le Barde, composé en 1913 et créé le 27 mars 1913 par l'Orchestre philharmonique d'Helsinki, dirigé par lui-même, qui récoltera des éloges. Il nous servira de support au poème de Guillaume Apollinaire. Considéré comme l'un des plus importants poètes français, véritable pilier de la modernité poétique du XXe siècle, Guillaume Apollinaire avait le goût des mots, au point d'en inventer, dans ses plus célèbres néologismes, surréalisme et calligramme. Il est l'auteur de poèmes tels que la chanson du mal-aimé ou le pont Mirabeau, comme nous pouvons l'entendre dans un document sonore enregistré le 24 décembre 1913 et conservé à la Bibliothèque nationale de France. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Il expérimenta un temps la pratique du calligramme, poème écrit sans vers ni strophes, sous forme de dessin. Apollinaire ne se rattache à aucun mouvement. Il est avant tout le grand poète lyrique de la modernité. Dès 1907, il côtoie régulièrement ses amis peintres et se rapproche d'eux en s'installant à Montmartre. Qu'est-ce qui déclenche chez lui le poème? La chose vue? La chose vécue? La rencontre? La forme d'une boucle de cheveux? Mais la poésie ne traduit pas forcément la vie. Elle la distille dans son alambic et inspire au poète des imageries poétiques autour du verre, du vin, de la lumière tamisée. La soif de vie s'oppose à la morosité et célèbre un héritage provenant de l'épicurisme. Le titre initial aurait été « Eau de vie » et évoquait bien sûr l'ivresse, l'atmosphère des bars, des brasseries, des tavernes et autres lieux de fête. Mais cela sonnait moins moderne pour Apollinaire. C'est en 1912 qu'il trouva un titre définitif pour devenir « Alcool », paru en 1913 et dont j'ai extrait le poème « Clotilde » que je dirai sur un extrait de « Le Barde » de Sibelius. L'anémone et l'encolie ont poussé dans le jardin, où dort la mélancolie entre l'amour et le dédain. Il vient aussi nos ombres que la nuit dissipera, le soleil qui les rend sombres avec elle disparaîtra. Les délités des eaux vives laissent couler leurs cheveux. Passe, il faut que tu poursuives cette belle ombre que tu veux.